Media korte atum aphan, lapen la Rong Asar Amei, lapen Concerned Youth of NILIPS atum aphan, la je lason asai kedeng apot, pen nelitum department aphan ta nangkehang apot choro-iklo. Lasi alanglitum kedeng asai abang me-ikpiklo, nelitum ta un-an pen ke Forest Department pen ta cherapdunpo, ko alanglitum pen collaborate pensi lahai ke illegal hormu an abang ke stop nai nangpo. Nilip KSA Branch Committee pen ilitum la Environment Protection Act ala aron ateng pen la langroi okiri atum aphan ka-exploit ajoine pen nelitum dak pini lamthe pachetak along nelitum rat aphan nelitum KSA ahin pen pudunji abang ke lalo. Ningkan ko-an, ningkan 15, ningkan 16 aphrang ke lang tame-o. Sitame non la electric shock lapen la poison, la private company atum kaselam a-poison medicine samukha lahai pen okiri ajoine penang an lang kaheno ta dolo. Lasi kadokave Karbi punon, akaprek akhei atum punon, rengma punon, madu amonit atum sitame okiri abang ke la illegal pen lahai powerful a-poison pen abang ke rilonglelo pusi nelitum ahin pen ta rat aphan KSA ahin pen ta pachetak dun. Kardom. Jongsi ridet pulote nangtum ahin pen kopi kangsai pipon to? Oh, jongsi pachetakdet aphi pen ta alanglitum klemthulang pulote labang ke nelitum Concerned Youth pen ahin pen ta kangsai padoponpo, lapen KSA ahin pen nelitum ingsaiponpo, Rong Asar Amei kadokave angton pensi nelitum labangso amei abang ke kangsai aphan tame mu padoponpo. Kardom. Atum aphan choro parpiklo, pini Nilip havar along Rong Asar Amei, Forest lapen Karbi Lo Charli Asong, lapen nelitum la risim ke-ot barim asong atum aphan tame lamthe isi kehang pen ajoksi itum nangchetongdunlo, lapen alanglitum labangso amei kepha apot choro parpiklo, lapen nangtum media akorte jirpo atum nangchetongdun apot choro parpiklo. Pini langroi along okiri bikhek abang ke kenangsot ne abang ke bomb kapangbo pen okiri, lapen battery pen electric shock kepi pen okiri, anparta dawai kechor pen okiri, la sonthom pen ajok okiri ahormu abang ington nangji pusi labangso angdeng keklem dolo, labangso along nelitum tame chedondunlo, lapen alangtum kiri ahut kopine angdeng theklonglok pute alangtum kangsai angdeng la Rong Asar pen kedeng nangji aron do, lapen Forest pen kedeng nangji aron do, alangtum keklem akangsai along nelitum tame cherapdun doji, lapen neli kadokave nangchiningri lahelo, la sonthom ahormu abang langroi kapangthirji aphan, colony, basic colony alangroi, Phonglangpi alang pusi pulo. Bangso alangroi kapangthirji aphan mo tame kevangjilang arni, labangso alangroi pangthir-etlo pute monit monohor kadokave aphan tame akerap thepik doji, si lang kapangthir aphan, lasi okiri kaphalangno tap halabangso angdeng keklemkledetji aphansi neli chiningri, la electric shock kepi, bomb kapangbop, lapen dawai kechor, la sonthom ahormu angbong abangphutin akhei atum setame, prekjam akhei atum se labangso angdeng pen kachepehelo pen langroi kapangthir akam kacherap rapetji aphansi neli thihek pen lam chiningri alamthe pen nangdaklo. Kardom. Nanglitum media korte atum aphan nelitum ahin pen akero pi papranglo. Pi apotsi pini apor non apor nanglitum aphan nelitum nangkepha pen kepangrum ma pu alamthe ke. Lason helo athema ongdung aningkan aphrang pen tame langroi mate Nilip along tame Arnam kapinchong apirthe lapen langmesen apirthe, laso along langroi langjeng alir acham dopik ilitum ning arong longlo. Bonta me penang an aphi vangbom vangbom pen labangso alangroi pen ajok non apor abang ilitum kachetheklong abang ke Arnam kepinchong alon dopik langroi langjeng pen kechenglok lapen ladak kedo ason, langroi along kedo ason jasemet ok haihui tame alon dopik ilitum theklonglo. Penang an aphi abang ke ilitum monit atum langroi tame kephalangho, lasonsi ilitum chethekponlonglo. Lasi pini nanglitum aphan kephapon along nelitum ladak department pen, forest department pen ta dolo lapen Karbi Rong Asar Amei lapen Karbi Lo Charli Asong pen tame dolo lapen apar tame Karbi Anglong klembangphu atum, jalin bangphu atum tame, chinghon asar atum tame dolo, alanglitum pen bidi sore chipiponsi labangso ajaimek dengponlo. Lasi pini labangso athengno pen, pini pen nelitum ot thippo lapen arjap thippo pusi nelitum labangso amei kedeng ponlo. Pi apotlo pulo tangte la jasemet Phonglangpi aroi det kali lapen Nilip arlo jasemet non nelitum sunglor pen kipuji abangke Nilip arlo kedo alangroi do-an, langroi puthot ako arnam kepinchong alangroi asonthot kapedo thuji aphan, alir acham kapedo thuji aphansi pini pen abangke labangso alangroi along arnam kachonse alangroi alir acham kepado thuji aphan jasemet ok kiri anatthu, non apor abangke ok kiri anatthu, aron re pen ok kiri anatthu. Labangso arnam kepinchong apirthe alon dopik ke arnam ke kaphalang hoji aphan le kepinchong kali, alir acham kepadoji aphansi arnam ke kepinchong. Laso alongsi aron kekim atum tame, ladak Forest Act pen tame aron kekim do, langroi kephalang ho, lahai abangke aron kali, labangke alir acham kepadoji aphansi lake ilitum aphan arnam tame nangsonsi pilo lapen ladak Forest aron pen tame, Forest Act pen tame aron kekim dolo. Labangso aron karkan pining ilitum kedo, pirthe kedo amonit lapen apar tame itum methang Nilip amonit atum langroi kephalang ho nelitum thekpon longlo. Lasi lake ning oi meme lapen ning duk meme alamlo. Lasi labangso alamthe nelitum thekpon long apotsi bidi sore chipisi pini kachetong sar atum lapen kethe kiding lapen social organization atum lapen student atum pen mathaponsi labangso angdeng dengponlo je pini pen abangke labangso langroi along jasemet blasting kapangbop pen okri longle lapen battery lapen electric pen short pen ladak okri longle lapen apar tame thaidin lapen kaprek government pen kasonse kapivirkok labangso a-medicine pen okri longle pusi nelitum abangke jongthip pen lapen otthipji aphansi pini nelitum nanglitum aphan kepachethangji aphansi pini abangke nangchophaponlo. Lasi labangso abirta arsikjit pen kepachethangponji aphansi nelitum choningriponlo lapen jongsi konatne langroi blasting lapen electric shock lapen apar tame thaidin haihui pen kiri jongsi theklonglok pulo tangte labangke thetan adai nelitum rong asar pen tame enponpo lapen apar tame alanglitum labangso pen apot alanglitum adai kemadu aphan tame pipon longledetpo. Labangso abangke alanglitum chaharjak nangkokpo lapen apar tame jongsi kiri atum det kali, jongsi kenam atum aphan tame nelitum la-ansi puponlo, jongsi komane ke kenam atum seme jongsi kechotoi dokok lapen kenam atum aphan tame nelitum la-ansi puponpo. Electric shock pen kevan a-ok lapen jongsi thaidin pen kiri a-ok lapen blasting pen kiri a-ok jongsi thekdun longlok pen kechonamdunthu labangso birta abangke rat hongjai along vanvedet lapen lamhoi abang evanthuthedet si kechonamdunjoi jongsi theklong pulo tangte kenam atum aphan abangke nelitum, kenam atum aphan ta nelitum kengsaiponji pusi nelitum pini labangso achatai pen nanglitum aphan pachethakponlo. Lasi choningrilo, tengne nepin pen lapen anuttin Nilip along kedo a-Karbi det tame lapen akaprek rengma non lapen aling akhei atum seme langroi ok kiri abangke pini pen abangke phasijal pen lapen jar kechovar pen lapen keteng parko pen rita chok bonta me blasting lapen electric shock lapen apar tame thaidin haihui pen an abangke okri longle pusi pini sodak pen nelitum nanglitum athengno birta pachethakponlo. Lapen isi nardun lang, sangti arlong kephur lapen thengpi thengphrang lake pi pen la kejor laso labangso abang nanglitum pen kekhang do pini pudunji ma? Labangso abang tame nelitum kedamtang penang an arni aphrang tame nelitum lamhoi haihui ke department along nelitum kepale dolo. Lasi la methang manual pen jongsi kephur aron do pulo tangte labangke phurnon bonta me aron re pen Forest Act pen abat akam jongsi theklong pulo tangte labangke khamkhe nangji pusi nelitum pinpur alo kepidamlo labang latum un-an keprap pen department atum amethang ak asai chiklemponpo pusi neli abangke ningthelo lapen prapjin pen labangso asai abangke machinery akam abangke pangtonponpo pusi neli department amatsi ningthedunlo.